5、4、3、2、1、コンタクト。第12素体、指定深度まで到達。境界接触値は 0.003 から 0.0051。 安定しています。照射魔素量は2万から3万ナドレムの安全域を推移。時空湾曲推移、問題なし。境界からのフィードバック、あります。続いて第8フェーズに移行します。ここまでは順調か。では12から24フェーズまではカット。湾曲推移が誤差3以内なら29から36もカットしよう。このまま一気に精錬まで持っていく。了解。第12から24フェーズをカット。素材の頻度を500下げます。主任、いささか請求なのでは。構わんよ。47回もシミュレートしたのだ。おかげで第11素体は使い物にならなくなったかね。それにそろそろ結果を出さないと。第7機関がうるさい。目標深度まであと200。シェオルの門の解放、本当に実現するのでしょうか。そのためにここまでやったのだ。今さら後戻りはできん。先に精錬を成功させれば我々は強大な力を手に入れ優位に立てる。そうすれば統制機構なんぞに従う必要もなくなる。これは上の奴らの考えだが、私は純粋に錬金術師として、科学者としてこの門の先にあるものが見てみたい。自分もです。目標深度まであと100。構成障壁展開、数値安定、誤差 0.5。 安定しています。前回の不安定さが嘘のようですね。目標深度到達、構成障壁安定しています。続いて第42フェーズに移行。構成障壁一部解放。接触値を 0.001 に。照射魔素量を75000ラドレムに増加。オールフィー、誤差すべて想定内です。精錬開始。精錬開始します。我々に見せてくれ、この世界の断り、青の力を。受賞表面効果。第1世代マイマイ領域を開始しました。おお、これが空間効果。時の繭か。どうした？精錬は実行中。釜を全て正常です。施設上空に異常魔素濃度検出。6000、8000、12000、数値が止まりません。な、何？濃度、なおも上昇。38000、42000、58000、72000。このままでは空間濃度の臨界を超えます。まさか統制機構が。ありえん。いくら統制機構でも一定空間にこれほどのマスを集約させる技術などあるわけがない。地球集約点を割り出せ。最優先だ。空間濃度10万を超えます。ここまでして。精錬実験中止。全ての電源を落とせ。了解。電源を落とします。主任、電源が落ちません。なんだと。おい、機関の連中はどうした。地球上に連絡を取れ。そんな時に奴らは一体何をやっている。集約点探索完了。ポイント A5 A1。 そう、イカルガ頂上高度3万6000地点です。バカな、衛星軌道だと。Thank you.
ったく、めんどくせえな。この前なんかバカ丁寧に時間計ってたしな。ったく、んなことする暇があるなら自分で行くっての。そういや、今日は珍しくあいつがおとなしかったな。しゃあねえな。帰ったら少しだけ遊んでやるか。よし、さっさと帰っか。なんだ。おい、マジかよ。火事か。がぐちゃぐちゃだ。何があったんだ。みんなは。おい、大丈夫か。しっかりしろ。よかった、生きてるか。くそ、ジンとばあさんはどこだ。ちくしょう、何なんだよ。何があったんだよ一体。兄さん。ジン、おい無事か。一体何があったんだよ。腕が、やべえ、超痛そうじゃん、ラグナちゃん。痛い？ねえ、痛い？あ、そりゃ痛いよな。うわ、すげえ血出てるし。死ぬの？死んじゃうの？なあ、死んじゃいそう？ジン、サヤを連れて逃げろ。兄さんが悪いんだよ。何言ってんだお前。もうちょっと遊んでやりたいとこだけど、そろそろタイムオーバーってやつ。超残念。ま、あのムカつくババアはぶっ殺したしもういいか。待て、てめえ、ま、あらら、すでにもう虫の息ってやつ。おーい、聞こえてますか。まあいいか。んじゃ俺帰るわ。そっちのメスガキはもらってくよ。じゃあね、兄さん。生きてるのか。
そうか。腕は。あれは。畜生。畜生。畜生。またこの夢か。いい加減にしてほしいぜ、まったく。ひどい顔ね、ラグナ。まるで悪夢でも見たような。なんだよ、ウサギ。うなされていてすごく見苦しかったから、わざわざこの私が起こしてあげたのよ。感謝しなさい。姫様があんたみたいな珍獣にかまってあげてるのよ。感謝しなさい。感謝するっす。姫様痛い。でも珍獣っていうのは良い例えね。こうして人目につかない場所で寝ていることといい、見ていて飽きないところといい、ぴったりだわ。うっせえな。てめえの方が十分珍獣だろ、この吸血鬼。わっ、危ねえ。生意気な珍獣ね。そういえばあなたすごい賞金がかけられているみたいじゃない。今ならいくらくらいで引き取ってくれるのかしら。おい、笑えねえぞ、ウサギ。姫様、珍獣が吠えてるわよ。弱い犬ほどよく吠えるって言うっす。うっせえぞ、このマスコットども。この子たちの言葉を真に受けるなんて、あなたも器が小さいわね。ああ、もう本気でムカついた。レイチェル、てめえマジ泣かすぞ。できるものならどうぞ。The wheel of fate is turning. Rebel, one, action! おい、ウサギ、人をからかうのもいい加減にしろよ。あら、怖い。ムキになっちゃって。ほんと、ガキンチョね。ガキンチョっす。負けておいて偉そうなこと言ってんじゃねえ。レイチェル様。あら、バルケンハイン。あなたも珍獣鑑賞に。いえ、朝食のお時間となりましたのでお迎えに上がりました。そう、もうそんな時間なのね。それとあまりおたわむれをされては困ります。このような下船の輩に関わられては先代に申し訳が立ちません。んだとてめえ。あまり調子に乗るな、小僧。そうよ。そうっす。姫様痛い。バルケンハイン、今日の朝食は？良い魚が手に入りましたのでポワレにいたしました。スープはそら豆のポタージュでございます。それとお飲み物は？
トマトジュースは嫌よ。存じております。ならいいわ。ナゴ、ギー、帰るわよ。とっとと帰りやがれ。そしてもう二度と来んじゃねえ。少しだけ楽しめたわ。また会いましょう、死神さん。小僧、少しは頭が冷えたろう。あまりレイチェル様の手を煩わせるな。何言ってやがる、あの野郎。くそ、マジでムカつく。すげえ余計な体力使っちまったじゃねえか。チッ、胸くそ悪い。くそが。あれが第13階層都市、家具土か。Après des années d'âpres combats, les nations du monde libre étaient sur le point de terrasser l'URSS. Pour sauver leur peau, les dirigeants soviétiques ont alors échafaudé un plan insensé. Ils ont créé une machine temporelle expérimentale et remonté le temps afin d'éliminer celui qui, selon eux, était à l'origine de la supériorité technologique des Alliés, Albert Einstein.Leur acte désespéré a bouleversé le futur. Dans cet avenir alternatif, les Soviétiques tenaient le rôle de l'oppresseur et les Alliés celui de l'opprimé. Mais ils ont également provoqué l'émergence d'une troisième puissance mondiale, l'Empire du Soleil Levant. Il était guidé par l'empereur Yoshiro, qui estimait que sa destinée consistait à conquérir le monde. L'Empire a frappé sans prévenir.Heureusement, nous n'avons pas été pris totalement au dépourvu. Nous avons mobilisé nos troupes, et grâce à un jeune commandant qui a accompli des prouesses à la tête de nos armées, nous avons fini par le vaincre.
soir pour notre reportage, Brenda Snow nous en révèle davantage sur la puissante et insaisissable Yuriko Omega. Brenda ? Merci, Ted. Maintenant, vous devez tous avoir entendu parler de Yuriko Omega, cette mystérieuse fille japonaise possédant de terrifiants pouvoirs psioniques. Pendant la guerre, les soldats alliés disaient qu'elle était capable d'exterminer tout un régiment par sa seule force mentale. Qui est-elle vraiment ? Quelles sont ses origines et comment a-t-elle pu développer ses capacités aussi terrifiantes qu'Inui ? L'histoire de Yuriko est assez obscure. Certaines sources affirment que son vrai nom est Yuriko Matsui et qu'Omega n'est qu'un nom de code utilisé par les militaires. Si l'on en croit ces mêmes sources, elle aurait vu le jour dans le petit village côtier de Tanabe et aurait affiché ses pouvoirs paranormaux dès sa plus tendre enfance. La légende raconte que ses camarades de classe en avaient peur à cause de ses grandes capacités. Quand le gouvernement a eu vent de ses talents, il a immédiatement décidé de l'envoyer au centre de recherche psychique de Shiro, dirigé par cet homme, le docteur Shinji Shimada. Il est connu pour ses nombreuses avancées dans le domaine de la recherche psionique. Qu'ont fait ces scientifiques du centre de recherche de Shiro à cette petite fille désorientée et seule ? Nul ne le saura jamais, mais une chose est sûre, c'est qu'elle a été transformée. Yuriko, debout! Tu dois quitter cette prison. Je suis Izumi, ta sœur. Tu dois bien m'écouter. Tu es bien plus puissante que ce que tu imagines, Yuriko. Utilise tes pouvoirs et développe-les. Et tu en découvriras plein d'autres. Trouve tous les fichiers secrets te concernant. Elle s'est enfuie de sa cellule. Je dois utiliser ma rafale télékinésique. Faites un petit barrage. Depuis que je maîtrise le contrôle psychique, tout le monde se montre plus gentil avec moi. Ce sont des faibles. Tu peux les convaincre de se battre pour toi. Parfait. Ils vont te couvrir. Je vois que tu es allé fouiner dans mes archives. C'est futé, Yuriko. Je suis le docteur Shimada. Ne t'en va pas tout de suite. C'est trop dangereux. Reviens, Yuriko. Tu risques de te blesser. S'il n'était pas sûr de son efficacité à renvoyer les tirs, il n'aurait pas dû me tirer dessus. Protège-toi avec ton bouclier. Il peut leur renvoyer leurs attaques. C'est bien. Continue. Ordre entier reçu, on s'occupe d'elle. Cible en vue, on barricade la salle. Un moyen d'enlever ce bazar. Allez dans la salle des soins. Faites entrer dans l'infirmerie.
déplacer des objets lourds par la pensée. Des dizaines d'incidents ont été mis sur le compte de ma télékinésie. Tu peux déplacer les ennemis et les objets. À toi de jouer. D'abord, je le soulève, ensuite, je le jette. Continue. La liberté est proche. Envoyez le Ronin blindé. Une autre optimisation est disponible. Elle est entrée dans le centre mécanique. Impact imminent. J'en apprends un peu plus sur moi grâce à ces terminaux, je me réapproprie les pouvoirs que mes geôliers ont essayé de m'enlever. Rien de bon ne t'attend ici-bas. Trouve vite une sortie. Tu dois gagner ta liberté. Soldat, attrapez-la et ramenez-la dans sa cellule. Je dois sortir d'ici maintenant. Nanodrone menacé. Déploiement. Des nanodrones. Cible en approche. C'est un des terminaux du docteur Shimada. Rien que des photos salaces et des jeux de Mahjong. Yuriko, ne fais pas ça, s'il te plaît. Il est hors de question que tu partes comme ça. Je sais que tu es perturbée. J'ai des explications à te donner. On ne te veut aucun mal, je te jure. Soldat, attrapez-la et ramenez-la dans sa cellule. Envoyez des renforts pour la neutraliser. Oh,
Attention, bande d'incapables! Je vous ai dit de la retenir, pas de la tuer! Désolé, Yuriko. Il n'y avait pas d'autre moyen. Pourquoi tu t'es retournée contre moi? Je ne pouvais simplement rien faire d'autre. Et voici maintenant notre reportage spécial sur Yuriko Omega. Pendant la guerre, Yuriko a été utilisée par les militaires de l'Empire. Ses immenses pouvoirs psioniques en ont fait l'une des plus dangereuses armes de l'arsenal impérial. Son règne terrifiant a pris fin lorsque les Alliés ont envahi Tokyo. Yuriko a été retrouvée inconsciente dans les décombres du palais impérial et immédiatement incarcérée. Après son transfert en Occident, elle a été placée en isolement total dans un complexe haute sécurité situé dans la jungle de Guam.